Maray na hapon po sa Tuya Gabos, lalo-lalo na sa Tuyang Moderator, VP Henry Maceda, sa mga panelists po, Mardela and Direk. Sa Gabos po, maray na hapon. Sa Giraray, mapamidbid po ako. Ako po si Bobby Cristobal. Dati po akong punong barangay, kang Barangay Rawis. Enot po ako naglaog bilang sarong konsihal kan sa Tuyang Syudad. And dati naman po ako nagsirbe bilang board member kan Segundo Distrito kan Albay, and I am on my second term as Vice Mayor of the City of Legazpi. Halik man po ako sa sarong pamilya na nagninegosyo digde sa Tuyang Syudad, and dati man po ako nagtatrabaho sa bangko. Nagtapos po ako nin kolehiyo digde sa UST Legazpi, formerly Aquinas University, sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, major in marketing. Nagtapos man po kita nin basic legislation course sa UPNCPAG and local development management sa Asian Institute of Management. Thank you, VP, and maray na hapon po sa itong mga bisita at saka sa mga viewers ta. Akong kamo po manggana after May 9, 2022 elections, anong klaseng liderato po ang dadaron nito sa konseho? As in, anong klaseng serbisyo ang mamamatian kan mga Ligaspenyo? Sarong lideratong nagdadangog, sarong lideratong inclusive, daing mawawalat sa Satuyang Lakaw, pasiring sa pag-asenso. Ini po ang liderato na Satuyang aasahan kay Vice Mayor Bobby Cristobal. Continuity kan Satuyang mga napuunan na programa, ipapadagos ta ining mga magayon na programa na Satuyang napuunan, tanganing makinabang ang gabos na sektor digdi sa Satuyang Susyudad. Kung kamo po o ang syudad nin Legazpi matawan nin $1 million na grant, $1 million grant, sain po nindo gagamiton ini para sa syudad as in nata? Dakulong po kitang naka-line up na mga programa para sa Satuyang Syudad. Yaon na po dyan, syempre, ang Satuyang Solar Farm Project, saro sa pwede tang paggamitan kang grant na ini. And pwede tamang po gamiton ini sa Satuyang Socialized Housing. Kadakol pa po ang warang pagsadiring harong. Ini po ang mga programa na pwede tang i-prioritize paggamitan kang mga arog ka ining grants. If in case tabi kamo ang maging pamayo kan pigaabot tang August body sanggunian, paano ta mai-implementar ining pigaabot tang check and balance? Ever since po sa tuyang pigpapahalagaan ang check and balance digdi sa Satuyang lokal na gobyerno. Separation of powers, of course, we have the chief executive and the legislative side. Bilang pamayo kan legislative side for the last 6 years, we always make sure na balanse. Bako gabos na requests from the executive basta-basta sa tasa na ini piga-approve. Ini po sa tuyang piga-adala na maray, gabos na kontrata na lalaugon. Sa tuya pong piga-adalan, transparent po kita. We conduct public hearings, committee hearings, and we make sure na in favor ini sa kadaklan kan mga Legaspenyo pirmi. This is how we practice check and balance sa Sangguniang Panlungsod for the last 6 years. Sa first 100 days, upon assumption sa sanggunian panglungsod, ano po ang first thing na gigibuon nindo para mabago ang sistema sa konseho? Sabi ko nga ni Kasubago, continuity ang Satuyang polisiya na utubon. Ang Satuyang legislative agenda is about continuity. Since we are already serving as Vice Mayor of the City, so ipapadagos ta naman sa naini. Dakul kitang napunan na kay puhantang tapuson. Arog na lamang kan Satuyang Legazpi City College, ang Satuyang expansion kang Legazpi City Hospital, ang Satuyang bulk water supply dyan sa Buena Vista. Ini ang Satuyang padagos na duduunan o tatawanin atensyon. Taini po napunan ta na, ongoing ini, right now, on the works naman po ini gabos. So, we are more on continuity.
Thank you, Giraray VP Hen. Since na-mention naman po kasubago, paano po nino ma-explikar sa mga botante? Ang mayor po baga, ang functions niya is executive functions. And kamo naman po, bilang vice mayor, kung sakaling manggana, legislative functions. Ano po ang pagkakaiba kang executive functions kang mayor and legislative functions kang vice mayor? Ang sarong busy alkalde, dakol na functions. Enot na dyan ang presiding officer. And secondly, sa oras na in times of incapacity of the city mayor, of course, you will assume office. And thirdly, you are also a department head. So ini po ang tulong roles o kan sarong vice mayor, ini ang pagkakaiba kan trabaho ki sarong alkalde as in vice alkalde. Ano po ang legislative agenda nindo? Digdi sa mga wires ng kuryente, telepono, as in cable, na namaransiwal na, as in nagsiserbi ng eyesore, as in delikado man sa publiko. Yes, we have an existing ordinance already regarding this issue. Inisupiga po tang spaghetti ordinance. Kadakol po na mga lumang telcos ang yaon dyan. Arog na lamang ka mga digital, ESTV, mga warara na po na nabayaan dyan sa mga kable. So ini po ang pigtatrayta, nagme-mediate ang Sangguniang Panlungsod through the ordinance. Piga-aranap ta po ini, we are conducting series of meetings already together with our city engineering office and other concerned agencies para sa lalong madaling panahon malinig ta po ini. And then kung marereparo taman po, kadakol naman po ang nagsasalida nin poste. Sa pagsalida nin poste, mas malinig na ini. Kung mailing ta dyan sa Mayrawis area, mas diit na po ang mga kable. Yan po sa paglipat nin poste. So there are other concerned agencies kasi na kaipuhan man po, kaipuhan ta. Because ining mga poste na ini, mostly owned by the electric cooperative or ining sa tuyang APEC, ang iba pagtagsa diri ka mga telcos, so magkakaiba po ang sitwasyon. So medyo nadidipisi lang kita para mas makaskas na ma-implementer ini. But we will get there and this is one of our priorities. Under the local government code po, syempre kung aram nindo ang gigibuhon kung kamo na manggana, dapat aram tamon po ang limitasyon. In case po maging acting mayor kamo, pag may temporary vacancy po sa mayor, ano po ang pigigibo kang acting mayor? As in, sa mga limitasyon man o dainin na pwedeng gibuhon as acting mayor? Duwang termino naman kita nagserve bilang vice alkalde. So, every time na igwa kitang pagkakataon na mag-OIC or mag-acting mayor, enot na enot dyan, of course, is you cannot hire and fire personnel. Halos dyan man sana po, depende kasi mas dakol ang functions mo, mas diit ang limitasyon pag ika officer in charge, unlike ng acting mayor. So, halos wala man po ki limitasyon. Ito lang po totally yung fire and hire kang personnel. That's one of the thing that you cannot do as an acting or OIC mayor. Saro po sa mga, siguro, sa paglibot-libot nindo digdi sa 70 barangays kan Legazpi, narareparo man siguro nindo ang pangangiipo sa salud kan mga tao, lalo na sa mga pinaka-remote barangay or far-flung areas. Ang problema ninda, itong so easy access sa health facilities. If in case kamutabi maging pamayo kan sanggunian, anong proposal ang pwede nung ibusol tanganing matawang ki access sa salud itong mga riyaon sa bulod, sa mayon unit, na day nakababa digdi sa sentro, tadeng pamasahe ngani, tapos day pangbayad sa doktor. So ano ang pwede nindong ipasar sa konseho tabi? We have to verify our issues sa mga arog ke ini. Because kung kita hali sa barangay, arog po sa kuya, hali man ako bilang kapitan kang barangay,
may budget po kita para sa bulong. Available po yan. Right now, i-share ko lang sa Indo, kung may kapitan man po digde, ang barangay may nurse from the city government of Legazpi. May midwife po kita. Nag-iikot po ang doktor sa mga barangay. Ina po, igwa kita ni facility sa northern barangays, igwa kita sa Buyuan. Sa southern barangay, we have one in Taysan, we have one in Bangkirohan, and gabos po ini-covered. So, ang kay Puhan ta paano digde, verified complaint, dapat i-verify taan sa tuyang issues, iba nanta, even sa City Health Office, igwa kita dyan, na nakaabang na doktor, nurses, midwives, kompleto po kita. Sa Legazpi City Hospital, available po ang serbisyo. Siguro data po paggamiton na sarong political agenda ang arog kaining issue dahil ang nakukulugan po digde sa pag-atake sa administrasyon, iyo po ang mga tao, ang mga Legazpenyo. Kung available ang serbisyo, sa tuyang i-recognisar. Data siguro paggamiton ang mga arog kaining para lamang sa mga political stunts maybe. Now, ano pong leksyon ang nakuha nito sa pandemyang COVID-19? In doing so, anong legislative action or agenda ang pwede nindong ibusol sa konseho para mas maging responsive ang lokal na gobyerno sa anong manangahilang apera kang pandemya? Yes, gabos po kita na bigla kang pandemic, kang pag-abot ki pandemic. Siguro wala makimakasabi na handa kita sa nangyaring pandemic, ano. So, siguro kung igwa kita na ukudan, iyo ang mas lalong pakusugon ang sa tuyang lado nin health and facilities, of course. Because yung mga isolation facilities duman talaga nangaipo talaga kita. Good thing na namanihartang maray from our isolations to vaccinations, saro kita sa mga pinakahalangkaw ang rating when it comes to vaccination and so cases na-manage tang maray. Siguro ngunyan lesson, mas lalo tapang pakusugon, madagdagan an sa tuyang ang kaaraman kan sa tuyang mga doctors, nurses, and su protocols sa pag-coordinate with other agencies para mas madali tang mamanihar ang arog po kaining mga pandemic o kung ano man na iba pang kahilangan ang mag-abot sa satuya o emerhensiya, handa po ang satuyang syudad. May nahihiling po ba kamong problema digdi sa tuyang syudad sa lado kang transportasyon? Kung igwa man, ano po ang plano nin dumanong o digdi sa transportation po? Lalo na ngunya na igwa na kitang Bicol International Airport. Ang power kang Sangguniang Panlungsod is limited sa pag-issue nin franchise sa tricycle. Ini po ang satuyang covered, ini ang satuyang pigmamanihar, ini ang nag-aagi sa Sangguniang Panlungsod. Whether marilis kita nin mga bagong prangkisa, mabukas kita nin linya, sa kita mabugtak nin mga parada, ini po ang nasa poder kan Sangguniang Panlungsod. When it comes to jeepneys, syempre su route kaan, nag-aagi man for consultation and for adoption sa Sangguniang Panlungsod. Ini sa tuyang pigaadala na maray, kung arin su mga strategic na mga tinampo na dapat agihan, arin sa mga paradas and pick-up points. Sa problema man po, wala man po akong nahihiling lalo na sa lado kang tricycle, ini man lang po ang within our powers, ini lang po ang masasabi ko, kita ang nag-i-issue kan franchises. Siguro, igwa kitang nahihiling, ang very rampant kita nagkaigwan ni moratorium, bawal po warde kita nag-i-issue, nagbubukas nin bagong prangkisa sa ngunyan dahil sa sobrang supply nin tricycle. Medyo suminobra po bilang kang mga tricycle, nasa 2,600 na po yan. Kaya ngunyan nadidipisilan sinda, halos wara ng parasakay. And one more thing na very rampant ngunyan na sa tuyang pigko-control is pagpapabakal nin tricycle kasabay su prangkisa. Bawal po ini. So ini ang sa tuyang mga re-reparo dyan sa Sangguniang Panlungsod and pigmamanihar na maray. Thank you po, Vice Mayor. Sir Alan. Yes, sa transportation, actually, kang mga nakaaging panahon, saro yan sa mga kikatakutan na i-handle bilang committee chairman.
dyan po sa Sangguniang Panglunsod kang Legazpi City dahil aram ta po na dakol po ang naging problema. But this is a very challenging na kay puwantang pakarayong kimaray ang transportation because we should consider them as partners para po mag-asenso ang syudad ng Legazpi. And kung matatandaan ko, nasa 2,000 plus po ang na-issue dyan and there's a moratorium na stop po ang pagtao kay prangkesa and siguro dapat po i-monitor talaga kay Maray ini pong pagpabakal which is bako po to tama dahil ini pong prangkesa pigataw po ini sa sarong individual na di man po pwedeng i-transfer kung kay sisay-sisay and siguro ma-monitor ta if there's a red tape dyan po sa tuyang mga sa transportation na kaipuhan po na talagang mawara po sa laog dyan. Dahil there was a time that when I was a city councilor, may mga nababalitaan ako before na may mga korupsyon na nangyayari pag-abot dyan sa pag-issue kay mga prangkesa. And siguro, there should be a dialogue between the transportation at least once a year para maaraman ta po kung ano ang needs ninda and kung ano man po para mag-improve ang satuyang services sa mga Legazpenyo and at the same time sa satuyang mga bisita sa mga maaabot na panahon. Mga sir, ano pong departamento ang dapat pang ikrear kang konseho para mas maging responsive ang satuya pong lokal na gobyerno? Yes, during this 15th Sangguniang Panlungsod, nakrearta ng departamento, separate department, ang PESO Office o ang Public Employment and Services Office. So, ibig sabihin, mas dakol na budget, mas dakol na programa ang kaya nindang i-implementar na mataon ng trabaho, trainings sa satuyang mga syudadano. Kasabay na po dyan ang Business Permit and Licensing Office. Kakakreate lang po as a separate office. Mas magiging efficient po ang serbisyo na itatao sa satuyang mga negosyante. Kasabay man po dyan ang bagong departamento, ang City Disaster Risk Reduction and Office, kung saan mas makusog ang satuyang mga programa as in pagtaon ng serbisyo, lalong-lalo na sa panahon ng kalamidad. And mas kingwaningon yan sa panahon ng pandemic, dakulaon sa role na pigpiplay kan CDRRMO. And I'm really happy na naging separate office na po siya. And right now po, sa 16th Sangguniang Panlungsod, saro sa mga plano ta, is yung tourism office. Mas-separate naman po ini because we really need itong satuyang tourism office na mas mapakusog, magkaigwan ng dakulang budget because we need to jumpstart our economy. And saro sa pigiling tang magiging jumping board ta is tourism para makataon ng trabaho, negosyo para sa gabos. So, ini saro sa mga opisina na satuyang bubuksan or i-create as a separate office. Ang mga parasira and paraoma kariba sa mga sektor na grabing naapektaran not because of pandemic kundi ini mga kalamidad na minatama sa tuya. Ano po ang gigibuon nindong programa? Itong pigapod ng sustainable program para matabangan ining sektor na ini, bako ining sa mga palliative solutions na sa paagi nin binhi, nin abono or whatever. I mean, sustainable program para mas na daisinda kada bes mahagad ki ayuda sa gobyerno. Yes, padagos po ang programa kan sa tuyang lokal na gobyerno sa pagtaunin trainings, pagtaunin binhi, which is hybrid, so competitive na po. And then of course, ang sa tuyang fertilizers, sa mga parasira, mga kagamitan, mga machineries na matabang sa satuyang mga parauma, yaon dyan. Ang satuyang approach is co-op approach, tanganing mas madali tasinda ma-contact, madali tasinda makaulay, ma-consult, magkaigwan in open line between the local government and our cooperatives, itong mga parauma, mga parasira, tanganing madangog ta kung ano ang tunay nindang pangangaipo. Saro po sa plano kan sa 16th Sangguniang Panlungsod, iyo ang programa na ma-bridge sa satuyang mga farmers, mga parasira, pasiring sa merkado, pasiring sa mga malls, arog kaini. That's why we are helping them by giving hybrid
rice, tanganing maging competitive an sa indang mga produkto, and then day kita madipisilan, arog na lamang kay LCC, pwede kita mag-mediate, pwede kita mag-bridge between them, tanganing day na sinda madipisilan, maghanap nin mabakalkan sa indang mga produkto, and then maproteksyonan taman sinda when it comes duman sa presyo kan sa indang mga barakalon, day man sinda malugi, day man sinda mabarat. So ini ang pighiling tang programa na pwede ta na sustainable and makakatabang sa satuyang mga parauma asin mga parasira. My final question is, one of the good qualities of a leader is to set as an example. Paano po nindo ipapahiling ini sa mga Legaspeño? You have to lead by example. I totally agree with that. Dapat we have to practice what we preach. Arog na lamang kang pag-abot sa solid waste management, segregation. Pag-abot sa segregation, dapat maski sa sadiri mong arong, nagsisegregate ka. Tanganing mapasunod mo ang mga kabarangay mo, ang bilog na syudad, and other policies na pigpapautob ta digdi sa satuyang syudad, kaipuhan kita mismo ang nagsusunod. Tanganing ang mga tao ma-inspire na magsunod sa imo, and then mas magiging effective ang satuyang mga pulisiya na pigpapasar sa sangguni ang panlungsod if ang leader mismo o ang presiding officer mismo kan sangguni ang panlungsod nagsusunod sa mga pulisiya na pigpapautob kaini. Para po makakrear nin effective ordinances ang sangguniang panlungsod, dapat po aram nindo so needs kang mga tao. So paano po nindo mabibridge sugap between the local government and the people? Ang sarong effective na ordinansa o resolusyon dapat nag-aagi sa tamang proseso. Yaon dyan ang 3 reading process. Yaon dyan ang committee hearing, public hearings. Dapat very effective kita sa pagpapautob ka ini. Tanganing nadadangog ta talaga ang tunay na pangangaipo ka mga tao. Dapat continuous ang satuyang paglibot sa mga barangay. Tanganing talagang namamatian ta ang sa indang mga problema. Tanganing ang satuyang pig-sponsor sa floor every time may session is base talaga sa tunay na pangangaipo kan satuyang syudad. We should always maintain an open communication line between the barangay people and of course the sangguniang panlungsod, tanganing updated and talagang base sa pangangaipo ka mga tao. Sa duwang aspirant for Vice Mayor, ano po tabi, natataka mo ang kaipuan, butuan kan mga Legaspeño as Vice Mayor. Yes, thank you very much Direk sa imong kahaputan. Dakulaan sa tuyang pagrespetar sa derechos kan lambang saro na magboto. Magpili kang kandidato na gusto ninda. Sana sa satuyang pagboto ngunyang maabot na Mayo 9, isipon ta ang puturo kan sa tuyang mga kaakian. Dakulaon po ang epekto kan sa tuyang desisyon nagigibuhon ngunyang Mayo 9. Magboto po kita base sa kandidatong may naginibuhan, may performance, and may plano, parte kan solusyon. Bako puro pagpuna kung ano ang sala, dapat may solusyon kita. Dahil nagraratak, digdita po ibase ang satuyang desisyon ngunyang maabot na Mayo 9. Salamat po. Gusto ko po kuwaon ang oportunidad na ini para magpasalamat sa DCGB sa pagtaon ng oportunidad na makaulay ang satuyang mga parantabay, ang satuyang mga syudadano. Salamat sa DCGB Decision Bicol for opening the line para mamidbidan kan satuyang mga botante ang sa indang kandidato ngunyang maabot na perilian. VP Henry, thank you very much. And of course kay partner Glenn Barcelon, Direk kay Mardila sa Gabos po na bumubuo. And kay Chi, of course, thank you very much for always being there. Salamat po sa DCGB and sa Gabos po na nagdigding niya na hapon. Thank you very much. Salamat sa oras as in presensya na ipinigtaon nindo sa Samuya ngunya na pagkahapon. Dakulaong pong pasasalamat na nagpahiling kamo kisuporta sa Samuya whether kay Mr. Ranyola o sa Sakuya sa Indo po Gabos. Thank you very much po. Ngunyang maabot na pirilian. Wala po akong hagad
pangadjion, kundi ang sarong malinig as in successful na election para sa Gabos. Salamat po as in Diyos maray na hapon.